Depuis que j'ai arrêté de boire, il y a des trucs qui ne me manquent absolument pas. Et aujourd'hui, je t'en donne 20. Et je te garantis que tu vas te reconnaître dans au moins la moitié. Alors reste jusqu'à la fin. Le numéro 20, c'est celui qui a tout changé pour moi. Si tu as des envies de boire, enregistre cette vidéo et reviens la regarder à chaque fois. C'est parti. Boire jusqu'à oublier ta soirée, ça t'est déjà arrivé? Tu sais ce moment où quelqu'un te demande si c'était bien hier soir et toi, t'as aucune idée. T'étais là, mais t'étais pas là. Et l'autre te répond que ça devait être une bonne soirée alors. Comme si oublier sa vie, c'était cool. Sauf que non, c'est pas cool. Ces trous noirs, c'est flippant. Tu sais pas ce que t'as dit, ce que t'as fait, à qui t'as parlé, ce que t'as envoyé comme message. T'as peut-être blessé quelqu'un, ou dit un truc que tu ne pensais pas, ou fait un truc que tu regretterais. Si seulement tu t'en souvenais. Mais justement, tu t'en souviens pas. Et franchement, c'est presque pire. Ton cerveau, il te dit quelque chose là. Il sature, il peut plus. Il se protège en effaçant. Écoute-le. Arrête de boire et tu vas te souvenir de ta vie. Tu vas vraiment la vivre. Pas juste la traverser en mode automatique. Les trous de mémoire, tu peux en sortir. Boire, ça te transforme et pas en mieux. Tu sais, ces soirées où tu te sens invincible, tu dis ce que tu penses, tu fais ce que tu veux, tu as l'impression d'être libre. Sauf que le lendemain, tu découvres les dégâts. Les messages embarrassants, les mots blessants, les disputes, les dramas. Ta réputation en prend un coup. Tes relations s'abîment. La confiance se fissure. Les gens autour de toi commencent à marcher sur des œufs. Ou pire, ils s'éloignent. Et toi, tu te retrouves à t'excuser. Encore. À rattraper. Encore. À promettre que ça n'arrivera plus. Encore. C'est épuisant. Arrête de boire et tu redeviens quelqu'un de fiable, de prévisible, quelqu'un sur qui on peut compter. Les comportements toxiques, ça me manque pas. L'alcool m'a pourri mes réveils. Tu vois le genre? Te réveiller en panique, avant même d'ouvrir les yeux. Cette boule au ventre, cette angoisse qui monte direct. Qu'est-ce que j'ai fait hier? Qu'est-ce que j'ai dit? À qui j'ai envoyé des messages? Je cherchais mon téléphone pour vérifier les dégâts. Je relisais mes messages de 2 heures du mat. Je voyais les appels manqués. Et là, la honte qui débarque. La culpabilité, le regret. J'essayais de me reconstituer la soirée avec les bribes qui restaient. Parfois, je demandais aux autres ce qui s'était passé. Parfois, je préférais pas savoir. J'ai vécu ça tellement de fois. Depuis que j'ai arrêté, je me réveille serein. Pas de surprise, pas de rattrapage, pas de regret. Juste une nouvelle journée, propre. Le stress du réveil, plus jamais. L'alcool m'a embrumé le cerveau pendant des années. Et je m'en rendais même pas compte. Tu vois, je réfléchissais au ralenti. Je cherchais mes mots. Je relisais 3 fois la même phrase sans comprendre. J'avais la tête dans du coton, en permanence. Je me disais que c'était moi, que j'étais comme ça, que c'était l'âge, la fatigue, le stress. Ben non, c'était l'alcool. L'alcool perturbe les connexions dans ton cerveau, ta mémoire, ta concentration, ta capacité à réfléchir vite. Et le pire, c'est que tu t'y habitues. Tu crois que c'est normal. Quand j'ai arrêté, la clarté est revenue. Je pensais plus vite, je me souvenais des choses, j'étais présent. C'était comme enlever un voile. Le brouillard mental, maintenant, c'est terminé. Boire régulièrement, ça te vide et tu sais même pas pourquoi tu es si fatigué. Ton foie, il bosse en permanence pour éliminer l'alcool. Ton sommeil, il n'est pas réparateur. Ton système nerveux, il est déréglé. Résultat, tu es crevé tout le temps. Tu carbures au café, tu traînes des pieds, tu survis plus que tu vis. Et le soir, qu'est-ce que tu fais? Tu rebois. Et le cycle continue. Tu te dis que c'est normal, que c'est le boulot, la vie. Mais si c'était juste l'alcool, imagine te réveiller vraiment reposé, tenir la journée sans t'effondrer, avoir de l'énergie pour ce qui compte. C'est possible dès que tu arrêtes. La fatigue chronique, tu peux en sortir. L'alcool m'a volé des centaines de lendemains et je te raconte même pas l'état dans lequel j'étais. La tête qui explose, la bouche pâteuse, l'estomac retourné, l'envie de rien faire, de voir personne. J'ai essayé tous les remèdes, café, vitamines, soupe, dormir plus et ma journée passait sans moi. J'étais là physiquement, mais dans ma tête j'étais nulle part. Combien de dimanches j'ai perdu comme ça? Combien de matins gâchés? Et depuis que j'ai arrêté, chaque matin est une opportunité, pas une punition. Je me réveille et je suis prêt. Pas en mode survie. Les lendemains de cuite, plus jamais. Boire pour mieux dormir, c'est un mensonge. Et ton cerveau te le raconte tous les soirs. Oui, tu t'endors vite, l'alcool c'est un sédatif. Mais c'est pas un vrai sommeil. Ton cerveau passe pas par les phases de sommeil profond. Il récupère pas vraiment. Et vers 2 ou 3 heures du matin, tu te réveilles. Ton foie a éliminé une partie de l'alcool et ton système nerveux fait un rebond. Ton cortisol grimpe. Ta fréquence cardiaque augmente. Et t'es là, les yeux ouverts dans le noir, à tourner dans ta tête. Tu crois que tu as des problèmes de sommeil? Tu essaies des tisanes, des applis, des techniques de respiration. Mais tu n'as jamais pensé que c'était juste l'alcool? Arrête pendant 2 semaines, tu vas découvrir ce que c'est que de vraiment dormir. Le sommeil pourri, tu peux en sortir. L'alcool, ça se voyait sur ma figure, même si je ne voulais pas l'admettre. Les yeux gonflés, le teint gris, la peau terne, le ventre ballonné, les traits tirés. Tu vois, l'alcool, ça déshydrate. Ta peau perd ses nutriments, elle vieillit plus vite. Le matin, je me regardais dans le miroir et j'avais l'air crevé.
même après une longue nuit de sommeil. Les gens me demandaient si ça allait, si j'étais malade. Je mettais ça sur le compte du stress, du boulot, de l'âge. Tout sauf l'alcool. Quelques semaines après avoir arrêté, j'ai vu la différence. Le visage dégonflé, le teint plus clair, le regard plus vif. Les gens me disaient que j'avais l'air en forme, sans savoir pourquoi. La tête de buveur, c'est fini pour moi. Boire, c'est ingérer des centaines de calories, sans t'en rendre compte. Une bouteille de vin, c'est l'équivalent calorique d'un burger. Une soirée de bière, c'est un repas entier. Et après avoir bu, tu manges quoi? Du gras, du salé, de la malbouffe à 2 heures du mat. Le lendemain, t'as pas l'énergie de faire du sport, t'as envie de rien. Le cycle s'enchaîne et les kilos s'accumulent. T'as déjà essayé des régimes sans résultat, des programmes de sport que tu tiens pas? Mais est-ce que t'as pensé à regarder du côté de l'alcool? Arrête de boire et ton corps va se réguler, naturellement, sans effort. L'alcool m'a fait mal, physiquement, pendant des années. Maux de ventre, maux de tête, inflammation, des douleurs que je trouvais normales, que j'avais acceptées. L'alcool s'attaque ton foie, ton cœur, ton estomac, ton pancréas. Ça crée de l'hypertension, des problèmes digestifs, des risques de cancer. Je me réveillais avec des douleurs, je m'endormais avec des douleurs. Je vivais avec, je mettais ça sur l'âge, le stress, la vie quoi. Ben non, c'était l'alcool. Depuis que j'ai arrêté, ces douleurs ont diminué, progressivement. Mon corps s'est réparé. C'est fou ce que le corps peut faire quand tu arrêtes de l'empoisonner. Les douleurs chroniques, c'est derrière moi. Si ce que je te dis là te parle et que tu as envie d'aller plus loin, il y a un lien dans la description. Tu peux faire ton bilan alcool gratuitement et voir si mon accompagnement est adapté à ta situation. Sans cure, sans alcoolique anonyme, mais pas tout seul. Allez, maintenant on continue. Il y en a encore 10. Boire de l'alcool, ça te déshydrate. Plus tu bois, plus ton corps perd d'eau. Tu te réveilles assoiffé. Tu as toujours une bouteille d'eau à portée de la main. Tu bois des litres dans la journée et tu trouves ça normal. Mais c'est pas normal. C'est ton corps qui te supplie. L'alcool, c'est un diurétique. Ça t'assèche de l'intérieur. Ta peau, tes organes, ton cerveau, tout manque d'eau. Arrête de boire de l'alcool et cette soif constante va disparaître. Tu vas retrouver un équilibre. La soif permanente, tu peux l'oublier. L'alcool me faisait monter, mais ce qui monte redescend. Et la chute, elle faisait mal. Coup de déprime sans raison, saute d'humeur. Je pouvais passer de la bonne humeur à l'énervement en quelques secondes, pour rien. Je pensais que c'était mon caractère, que j'étais comme ça, stressé, à fleur de peau. Ben non, c'était l'alcool. L'alcool, ça booste le GABA, le neurotransmetteur qui te calme. Mais après, ton cerveau compense. Il envoie du glutamate. Et t'es plus anxieux qu'avant. Depuis que j'ai arrêté, mon humeur s'est stabilisée. Je suis plus calme, plus constant, plus agréable à vivre. Même ma famille l'a remarqué. Les montagnes russes émotionnelles, pour moi, c'est terminé. Boire, c'est l'effet domino des mauvaises décisions. Tu connais le truc? Un verre, puis 2, puis 8. T'as trop bu, alors tu manges n'importe quoi. Tu rentres en prenant des risques. Tu dis n'importe quoi. Des décisions que tu regrettes le lendemain, des trucs que tu n'aurais jamais fait sobre. L'alcool, ça désactive la partie de ton cerveau qui dit stop. Celle qui évalue les risques, qui pense aux conséquences. T'es plus aux commandes, c'est l'alcool qui conduit. Arrête et chaque décision t'appartient. Enchaîner les mauvaises décisions, c'est fini pour moi. L'alcool m'a fait vivre des nuits qui n'en finissaient pas. Tu connais le scénario, sortir pour un verre et finir à 3 heures du mat. Ce calcul mental que je faisais chaque fois, genre il est 2 heures, si je rentre maintenant et que je m'endors à 3 heures, je peux dormir 4 heures avant le réveil. Et je reprenais un verre, ces nuits qui s'éternisent, ces journées où t'es bon à rien. Tout ça pourquoi? Des soirées dont je me souvenais à peine, et depuis que j'ai arrêté, mes soirées ont une fin, et mes journées ont un vrai début. Les nuits interminables, c'est derrière moi. Boire te coûte une fortune, bien plus que ce que tu penses. Les bouteilles, les bars, les restos, tu bois plus que tu manges. Mais c'est pas que ça. Les Uber parce que t'as trop bu pour conduire, la bouffe grasse à 3 heures du mat, les cafés pour tenir le lendemain, les médicaments pour la gueule de bois. Fais le calcul. Combien tu dépenses par semaine, par mois, par an? C'est probablement plusieurs centaines d'euros par mois, facilement. Arrête de boire et cet argent reste dans ta poche. L'alcool m'a fait baisser mes standards, sans que je m'en rende compte. Je confondais ce que je voulais et ce dont j'avais besoin. J'aurais dû manger sain, me reposer, prendre soin de moi, faire du sport, mais j'avais bu. Alors je prenais un kebab, je m'écroulais, et le lendemain, je n'avais ni l'envie, ni l'énergie de faire mieux. Mes standards baissaient petit à petit. Et les gens avec qui je traînais, pareil. Ils se sabotaient aussi, et c'était devenu la norme. Depuis que j'ai arrêté, j'ai remonté mes standards. Pour moi-même, pour ma vie, pour les gens que je laisse entrer. Les standards au rabais, c'est terminé pour moi. Boire, ça t'enferme dans un cycle, et tu ne sais même plus comment t'en sortir. Boire, mal dormir, te sentir mal, attendre le soir pour reboire et recommencer, jour après jour. Le matin, tu te dis « ce soir, je ne bois pas ». Et le soir, tu bois. Tu te sens prisonnier de tes habitudes, de tes envies, de cette substance. C'est épuisant, mais ce cycle, tu peux le briser et ce n'est pas une fatalité. Arrête et tu sors de la roue. Tu reprends les commandes de ta vie. Ce cycle sans fin, tu peux en sortir. L'alcool a foutu en l'air mon système digestif. Je te passe les détails, mais tu vois de quoi je parle. Transit chaotique, ballonnement, brûlure d'estomac, réveil nocturne pour aller aux toilettes.
L'alcool, ça irrite l'estomac, ça augmente l'acidité, ça ralentit la digestion. Et le lendemain de cuite, c'est encore pire. Je mettais ça sur ce que j'avais mangé, le stress, autre chose, tout sauf l'alcool. Depuis que j'ai arrêté, tout s'est régularisé. Mon système digestif s'est calmé, réparé, et c'est un des premiers trucs que j'ai remarqué. Les problèmes de digestion, c'est derrière moi. Boire te fait croire que le monde est contre toi, mais c'est pas le monde, c'est l'alcool. T'as fait des dégâts, des paroles blessantes, des promesses non tenues, de la confiance brisée, et les gens ont pris leur distance. Logique. Mais au lieu de regarder ta part de responsabilité, tu te sens victime. Incompris, seul contre tous. C'est plus facile de blâmer les autres. Les circonstances, la vie, ça demande du courage de se regarder en face. Arrête de boire et tu vas voir les choses autrement. Prendre tes responsabilités, réparer ce que tu peux. Et les gens vont revenir, pas tous, mais ceux qui comptent. Le rôle de victime, tu peux en sortir. L'alcool m'empêchait de compter sur moi-même et c'est ça qui a tout changé. Je savais jamais quelle version de moi allait se réveiller. Motivé, déprimé, incapable de bouger, je me faisais des promesses que je tenais pas. Demain j'arrête, cette semaine je bois pas, juste un verre. Et je me laissais tomber, encore et encore. La confiance en moi s'effritait. Je doutais de moi, de ma capacité à changer, à tenir une décision. C'est le pire, pas pouvoir se faire confiance à soi-même. Mais c'était pas moi le problème, c'était l'alcool. Et depuis que j'ai arrêté, je suis redevenu quelqu'un de fiable. Pour moi, pour les autres. Je me fais une promesse, je la tiens. Ne pas pouvoir compter sur moi, c'est terminé, pour de bon. 20 trucs qui ne me manquent vraiment pas depuis que j'ai arrêté de boire. Les trous de mémoire, le stress du réveil, les comportements toxiques, le brouillard mental, la fatigue, les gueules de bois, le mauvais sommeil, la tête du buveur, les kilos, les douleurs, la soif, l'humeur instable, les mauvaises décisions, les nuits trop longues, l'argent qui file, les standards qui baissent, le cycle sans fin, les problèmes de digestion, le rôle de la victime et ne pas pouvoir compter sur moi. Tout ça, c'est derrière moi. Et ça peut l'être pour toi aussi. Si tu as décidé de te libérer de l'alcool sans cure, sans alcoolique anonyme, mais pas tout seul, clique sur le lien dans la description et fais ton bilan alcool pour être contacté et voir si mon accompagnement est adapté à ta situation. En attendant, prends soin de toi, vraiment.